10 ans après la fin de la guerre de Troie, Ulysse est le seul, Ulysse est le seul héros grec à errer encore en mer. Profitant de l'absence de Poséidon, Athéna supplie son père au sommet de l'Olympe. Oh, notre père! Mon cœur est déchiré pour le malheureux Ulysse. Il souffre depuis si longtemps loin des siens. Pourquoi ne l'es-tu donc pas? Zeus, après avoir calmé l'assemblée d'un geste, lui répondit alors. Ma fille, mon enfant, un vrai héros ne se mesure pas par sa force, mais par la force de son cœur. Comment pourrais-je oublier le sage Ulysse, le plus intelligent des hommes? Le coupable n'est pas moi, mais Poséidon. Il lui garde une rancune éternelle, car Ulysse a crevé l'œil de son fils, le cyclope Polyphème. C'est pour cela qu'il le condamne à errer. Mais le dieu de la mer devra oublier sa colère, car il ne pourra rien faire seul contre la volonté de tous les dieux réunis. 10 ans après la fin de la guerre de Troie, Ulysse est le seul héros grec à errer encore en mer. Profitant de l'absence de Poséidon, Athéna supplie son père au sommet de l'Olympe. Oh, notre père! Mon cœur est déchiré pour le malheureux Ulysse. Il souffre depuis si longtemps loin des siens. Pourquoi ne l'es-tu donc pas? Zeus, après avoir calmé l'assemblée d'un geste, lui répondit alors. Ma fille, mon enfant, un vrai héros ne se mesure pas par sa force, mais par la force de son cœur. Comment pourrais-je oublier le sage Ulysse, le plus intelligent des hommes? Le coupable n'est pas moi, mais Poséidon. Il lui garde une rancune éternelle, car Ulysse a crevé l'œil de son fils, le cyclope Polyphème. C'est pour cela qu'il le condamne à errer. Mais le dieu de la mer devra oublier sa colère, car il ne pourra rien faire seul contre la volonté de tous les dieux réunis.